Sslam ɛlikum, ṣbaḥ lxir fell-awen. Ass-agi bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef lqim, lqim n ččina. Ifellaḥen mi d-ttaɣen ṭṭejra, ttaɣen-tt-id tleqqem. Umbeɛd, ma d-yaweḍ ɣer uɛerqub, ad yeẓẓu, surtout anda yeẓẓu akkagi xilla n ṭṭejra, s yarda ad d-naf yiwet txab. Am ass-agi mi d-nɛedda ar dagi, nufa-d yiwet ṭṭejra, ur yeṭṭif ara lqim-ines. Yedda-d yiwen umusnaw yid-neɣ, d lɛebd yeɣran, iḥemmlen tafellaḥt, surtout iḥemmel tafellaḥt, u yernu d amusnaw deg yemɣan-agi. Ad d-naẓ ar zdat-agi i wakken ad d-naf gma-tneɣ Ḥasan, d yiwen uqeddac deg uḥric n tfellaḥt, iserreḥ ufus-is, akken ayen imi qqaren la main verte. Ɛeslama-inek a Ḥasan. Axir Aḥmed, azul fell-awen. Ɛeslama-ik a Ḥasan. Ɛeslama-k, ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa lɛid-ik, yeɛṭik ṣaḥa. A Ḥasan, tura mi d-tɛeddaḍ deg uɛerqub-agi, tɛeddaḍ tettwaliḍ, acu akka i d-tufiḍ dagi? Dagi tura, amek i s-qqaren, dagi c'est un verger n ččina, il y a une partie lqars dihna, tagi d ččina. Greffé sur bigaradier. Nufa-d dagi yiwet ixab lqim-nni-ines. Tura, on va prendre, ad s-nexdem, ad s-nɛawed lqim. Nekkes-d lqim dagi, i la variété-agi i d-yewwi akka. Voilà, tura atan, nekkes-d lqim, pousse d'une année. D asɣar useggas. D asɣar useggas. Ad nexdem la greffe par écusson ɣef sselɛina. Voilà, ad d-nekkes lɛin dagi, tiṭ dagi. On va tt-nelseq ar porte-greffe-agi. Tagi la greffe. La greffe, c'est, il y a le porte-greffe. Neɣ qqaren-as le sujet, neɣ aḥeccad. Yesɛa, yeẓẓa deg wakal, yesɛa iẓuran. Il a le greffon, c'est la variété i nebɣa ad nesɛu, la variété i nebɣa ad nesɛu, soit xilla amek i s-qqaren, les qualités i ilaq tesɛu, le goût, la précocité, la résistance aux maladies, l'adaptation au climat, tout ça. Ɣef wannect-agi ttextiren les variétés de les greffons. Pour le porte-greffe, c'est le sol. Le porte-greffe, c'est l'adaptation au sol, est-ce que yesɛa lmelḥ, yesɛa ara lmelḥ. Ad k-id-seqsiɣ dɣa dagi, aṭas ifellaḥen ad k-inin nekkini akal-iw d aremli, yettfad wakal-agi. Yeɛni d acu i ilaqen ad xedmeɣ? Ad d-yextir, Aṭi, pour les agrumes-agi, ččina-agi, nesɛa waḥed xemsa neɣ setta les porte-greffes i yellan deg ɣur-neɣ i tmurt. Et quand même, sɛan, prouvin-d belli l'efficacité-nsen. Mais parmi les grands porte-greffes i yellan, i yessexdamen xilla, même zik surtout, c'est le, qqaren le bigaradier. Mais llan les variétés nniḍen, llan le, amek i s-qqaren, llan d'autres variétés américaines i d-ikecmen ar tmurt-nneɣ. Ma d-iniɣ ami i d-ikecmen, c'est-à-dire kecment-d les années, balak les années 50, mačči tura. Que xilla n t-issexdamen ɛla ḥsab, amek i s-qqaren, les conditions n wakal et le climat. A Mass Ḥasan, keččini ɛla ḥsab imeslayen-agi i ɣ-d-tettmeslayeḍ, tebrunciḍ direct ar Marikan, tettabaɛeḍ tamurt tamezwarut di tmusni, aql-aɣ nxaq i wakken ad ɣ-d-tessekneḍ amek ara d-tleqmeḍ taččint-agi, imi aṭas ifellaḥen ad k-inin ttleqqimeɣ akk ṭṭjur, ṭṭejra-agi n ččina ur s-ufiɣ ara ixef-is, mebla leɛḍil ad nɛeddi ar lqim. La première des choses, ad s-nessenqes ciṭuḥ i le porte-greffe-agi. Bezzaf ichargi. Bezzaf ichargi, juste kan pour ad aɣ-d-tejbed la sève. Ɛla kul ḥal, tura aql-aɣ à œil poussant. Ad nexdem une greffe à œil poussant, ça veut dire lqim-agi-nneɣ ad iṭṭerḍeq dans quelques jours, 15 n yum ad iṭṭerḍeq. Voilà. Ha-t-an tura le greffon-nneɣ amek ara t-id-nekkes. Dagi ad nexdem l'incision. Le côté-agi tettwaliḍ dagi, tella une blessure, ça ur nezmir ad nelqem dagi. Anɛam. Ad nelqem le côté-agi, deg yella le terceau dagi. Dagi pour le ččina, c'est le T à l'envers. Ad nexdem le T-nneɣ, ha-t-an. Tagi d sserriya n ččina. Une incision horizontale, après nexdem une incision verticale. Ad nseqs, ad nwali tura déjà la preuve, ad nwali mi yetteddu-d iceyem-agi, voilà. Atan iceyem-agi. Atan yetteddu-d d'une manière lɛali, voilà. Dagi tura, ad d-nekkes lqim-agi-nneɣ, voilà. Nekkni, lqim, bac akken l'incision sufella, le T normal. Ad d-nettekkes isyagi, deffir le bourgeon. Seddaw. Mais mačči l'incision akka à l'envers, ad d-nekkes sennig. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wagi d lfayda. Akka, xaṭer les cuissons, ad nexdem les deux pouces-agi-nneɣ. Voilà. D lfen amek ara tesselḥuḍ lmus. Yebda-d s usawen, icerreg-it-id. Voilà, atan wa tettwaliḍ aman, ha, tesɛa aman. Asɣar ittekkes-d. Ha, atan, nekkes-d afyiclem. Voilà. Ayɣer i d-nniɣ akka? Parce que les cuissons-agi, wagi umi qqaren les cuissons, c'est l'arcure-agi, c'est la couronne-agi. Voilà, ad t-id-nexdem, ad t-id-nessayi. Attention. Une opération chirurgicale, d opération. Icerreg aglim, isekcem-as. Dagi tura, leḥlu. Ad nɛiwed ad negzem, ad d-ɣyiɣ l'incision. Ɛla ḥsab swaswa kan. Ɛla ḥsab inat-agi, bac akken, amek i s-qqaren, le cambium-agi. Ad tleḥḥem. Ad tleḥḥem, voilà. Ilaq aman d-ittalin deg uḥeccad, ad ttɛeddayen ar leḥlu-nni. Voilà. Tura. Tura ad tt-id-ncid, ced toujours. Qqaren ced toujours s waddi d-ibeddu. Ad tciddeḍ avec de la ficelle, akka, akken. Nekkni dagi ur d-nhegga ara iman-nneɣ, nusa-d kan akkagi zziyara ar ufellaḥ. Ncallah d imɣi yuɣen. Ncallah, tura gma-tneɣ-agi ad d-yini akka 3 semaines, ncallah, ad d-yini ma tuɣ. Voilà, le principe, tura dans 3 semaines, 15 jours à 20 jours, ad tdimari, ad idimari bourgeon-agi, après ad nekkes la ligature-agi, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Fi laman.